Sibut na ang 53 anyos na si Nanay Rubina sa pag-display kan sa iyang mga panindang paputok sa Barangay Rizal, Legazpi City. Ikaduwang aldaw niya naman ngunyan sa iyang pwesto. Istorya niya, kumpara kang nakaaging taon, mas maluyang ngunyan ang barakala ning paputok. Sa ibong kang maluyang bintahan, nagpatong naman da siya ng presyo sa iyang mga pigbebentang paputok. Siring na sa nakang siri-siri, na dating napapabakal ng 5 pesos kada kahon, ngunyan 12 pesos na. Anquitis na dating 15 pesos sana, ngunyan 25 pesos na. Asin 5 star na dating 10 pesos sana, ngunyan 25 pesos naman. Mahina pa, sir. Mahina pa. Ang mga tao nagkakambas pa man lang. Kasi parang nabigla man yan sinda kasi mataas na yung bilihin. Mataas na yung mga presyo. Kaysa sa dati. Sigun kay Nanay Rubina, obligado na siyang mag-umento sa presyo kaini. Urug pang nagkaigwa naman ng paghiro sa presyo kan supplier niya. Laom na sana ni Nanay Rubina, lugod sa pagranik ang bagong taon, mas kumusog na ang sa iyang dilensya. Mientras tanto, padagos man ang pinagigibong inspeksyon kang BFP Legazpi sa mga tindaning paputok. Ngani masyerto na nasusunod kan mga paratinda ang piglatag nindang kasuguan, ngani makaibitar sa kasulo asin iba pang emerhensya. Meron sila dapat fire extinguisher. Meron silang nagse-separate first per stall. Tapos per stall merong distance na 3 meters. At meron silang no smoking signages. Meron silang tubig sa harap. Para in case na magkaroon ng konting malfunction, sila mismo maapulan nila yung sarili nila. Sa Banwaan Candaraga, manunutara na dikit pa man ang mga paratinda ng paputok. Mientras tanto, sa datos kang DOH Bicol, pun Disyembre 21 sundo 25, igwa ng tulong naputokan ng paputok. Kasudma, sarong 7 anyos na lalaki sa Banwaan kang Pamplona, Camarines Sur, ang suminapo ng minor injury sa kamot, kan maputokan ng kwitis. Mantanggi ka naman ang duwang iba pang biktima sa Tinambak, Camarines Sur asin Dait, Camarines Norte. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.